najbardziej się cieszę, że Państwo są zainteresowani tutaj właśnie rozmową z autorem, poznaniem publikacji. Wszystkich nas intryguje tytuł, skąd się wziął. To spotkanie, mam nadzieję, też będzie okazją, żeby tutaj poznać źródła inspiracji do powstania tej publikacji. Cieszę się bardzo, że Państwo u nas tutaj goszczą. My w tym spotkaniem też inicjujemy właśnie takie spotkania literackie w czytelni profesora Gerarda Labudy. Chcemy tutaj właśnie przy takim bardziej domowym, kameralnym gronie też porozmawiać sobie o literaturze. Myślę, że warunki są sprzyjające. Wszystkich zapraszam do rozmowy, którą poprowadzi dr Dariusz Majkowski. Tak, w dwóch zdaniach bym chciał rzeknąć, że Swift Formela to z jednej strony pisarz, jakby ta jego pisarszci dzejani, ze co na to sprowadzę, to Wunderwaffe i Schiffe Flotte, ale okrom tego Swift jest też historyka. Pisał między innymi wiele po morskich księżantach, a też badereje z źródła w Instytucie Narodnej Pamięci, IPN po polsku. I w tym instytucie między innymi ma się tego, jak UB podsłuchiwało, sprawdzało rozmaitych kaszepskich dzejarzów, pisarzów. No i też Sływki autora takiego dość kontrowersyjnego, ale bardzo ciekawego cyklu artyklów, gdzie prawie opisywy, co tam UB miało na tych rozmaitych kaszepskich nasze gwiazdy kaszepskie resznoty. To też bym chciał, żebyśmy sobie o tym rzekli, bo myślę, że to też będzie coś ciekawego. No ale na przykład musisz nam wydolmaczyć coś, co po prawdzie pytają wszyscy zanim co zaczęło. Skąd tobie do głowy przyszło to Wunderwaffe i Schiffe Flotte? To dla tych, co znają kaszepści słabe, niech się nie przejmują, bo ty, co znają dobrze, też mają problem, żeby to zrozumieć. To nie są słowa używane na co dzień. Wunderwaffe to tak po prawdzie nawet niemieccy. No jo. A ja znają plus feflota, czyli seplenić, ale co to znaczą te fefloty, to musisz sam rzeknąć. No. Wiedzę to, że feflot to jest jak to są gody, jak ktoś niewyrazno godo, to jest taki feflot. Nie, to takie słowa, co jakie byłem knypa, to jest miał sport z niektórych słowów kaszepskich. Jest tak doma godale więcej po polsku, a taki słowa jak situs albo feflot to było takie śmieszne słowa. Nie to bo dziecko to nie miał takich richtig kaszepskich świąte. Dopisze później to w tym czasu dozrzewanie było, to mi ta kaszepsko świąta tak richtig do mnie przeszła. I ten z tym feflotaniem to jest długo historii, bośmy jak z Drechem robił w statystycznym urządzie, to też lecą w radiu taci w angielskim języku śpiewany piosnęci. No i tam między innymi tam było takie nagranie, co wykonawca, ten śpiewok, to parę łesoblewie feflotą. No i ten Drech mnie powiedział, to ty się kaszeba, a to się taki feflot, nie? Ale a stundka to w tej książce to prawie to wzało stundka, że ten feflot to znaczyło taki dystans do tego, co są godo. Że tak czasem są godo w polskim, że czyjeś wypociny. A że ktoś to napisał, że to są wypociny, a feflot to jest to pieniądze jak wypociny. Nie taki zdrzeni z takim dystansem też na to, co jest napisane, ale to jest plus jedna strona, jak to sobie tego medalu, a iż drugiego jest takie, że tam jedno z tych opowiadaniów to jest satyra na takie disneyowe media. Na przykład w radiach tak co czasem robi, że te gazetnice, te radiowce, bo i tam dzwonią do różnych lekcji i tam rozmaite takie lekkowaty szporty robią, tam czasem dzwonią i jak to sobie w krący ceganią tych lekcji. I tam rzeką, że to jest tacia, albo insia. No i taki rozmaity głęb o tej gadają, no i pewno jest tak wpływ na taką wydbę, żeby był taki stworzę taki dokaz, w jakim będzie taką audycję radiową pokazaną. I to jest od pierwszych
pierwszych dzilów no związków tych utwórców tej audycji Feflińścigła i Lotmana i utworzył Feflot, codniowy Feflot w czas Reno. A było taki czas, że tam w jednym radiu polskim była też taka audycja. To tam od pierwszych letrów utwórców to też wystworzyli WF i tam no i tam było, no a tu Że nie było Kaszepsi Radio, to nie było Kaszepsi Radio, no jo, ale tu już sobie wymyślił coś na taki sam urt, że to niby Kaszebi, co znają, co zna Kaszebi z nie, ale oni są tak rozmaity szporty z tych świątostów kaszepścich robią, no i to prawie Feflińści Lotman, i codniowy Feflot w czas Reno i to ten Feflot, bo to tyle znaczeniów, nie? Że to znaczy ten Feflot to ci Kusk sportowni zdrzeli na swoje dokazy, ale Kusk tyś chodzi, że ten Feflot to jest niby to nawliczeni do tej audycji, co jest wpisane w tym jednym tekście. A co z tym Wunderwaffe? No, Wunderwaffe. Ale nie ci słowo, ty nie wiesz, że z Kaszepściego jest. Jo, aha. No tak to składa, że my Kaszebi no i przodkowie to dość często musieli w niemieckim wojsku służyć, czy to za Wilusia, czy to za Adolfa, czy za innych Fryców. No, i tak to jest prawie tak łepłewiec, to jest na młodło dobry Łejusza Szwejka. To są akcje zajęły podczas I światowej wojny i tam taki jeden knyp z Kasieb był wzęty do wojska niemieckiego, no i ta pierwsza wojna tak dyrowa, tak bardzo długo, i tam nie mógł dojść do tego końca, no i so tak myślał, jak to ta wojna, jakby ta biutka skończyć, żeby wrócić do domu. No i co tak wymyślał, taką Wunderwaffe, no ale co to było ta cudowna broń, no ona miała so przecienić do tego, żeby ta wojna flot skończyć, żeby wrócić do domu, bo jemu to nie chciało tam na tym froncie bez, no ale ona ta łudba w płód, to później to są rozmaite dziwne rzeczy, co zajały z tą Wunderwaffe, z tą cudowną bronią, no i dziwno co wszystko później skończyło. No, ale tu chodziło to prawie o tę cudowną broń, co miała skończyć ta pierwsza światowa wojna, żeby że mogli wreszcie wrócić do domu, do swoich familiów. Nie będziemy tu pewno każdego opowiadania z osób na łamawiać, ale to są tak naprawdę takie powieści, historie dłuższe i krótsze, jak je spisał od 2015 roku, tak naprawdę, albo i rekli, ale gdzie były później publikowane, wstegnie mi zdaje się ma i tyle co zebrały. Jak to się stało, że historyk, badyrak ze tam tego, co się działo w PRL-u, albo i rekli książątów pomorskich, co wziął za literaturę? Co też to tak trafiło, żeby pisać literacko? I tak w jedno to miał wielkie uważanie do tych, co rozumieją z niczego, co stworzec. Że nic nie ma, a co tworzy, bo historyk to mówi jedno łepiarcy na źródłach i ładnopisie, co tam w tych źródłach jest, musi to będą przemyśleć, łepisać, ale bardziej tak twórczo, jak to sobie dzieje, a pisarz musi coś z niczego wymyśleć, co stworzyć, coś nie było. To miał w jedno uważanie do tych, osobliwie do tych pisarzów, co tworzą płewiesce. Skutka oni bierzą łódbę na taci pisanie, na taci długie historie i to jest, oni ma tam nie mieli, no i tak. Na pocieszenie co powiem, że literacy ze zdrożną historyką, że rozumieją pisać ze źródłów. Aha. Tak, no ale. To jest tak w drugą stronę. No, ale to są wszystko tak zaczęło tych sportów. Wiesz, pod koniec XX wieku, to tak dziwno brzmi, ale to już sztek czasu minął, to tam Genk Pryczkowski zabidował, żeby pisać sporty, bo chcą wydać taką książeczkę Belny sport, wiele wart. No i tam ja to lubił te dokazy ksiądza, świętej pamiątce księdza Skwiercza, Józefa Roszmana, słuchać te wice kaszepści. No i tak to mnie tak wcygnało, to mi są wicało, tak na początku taki krótki powieści wymysliwą. No i tam wesło do Genka Pryczkowskiego, tak co styś. Później zaczął pisać do Łedrode,
i tam je zaczął pisać rozmaity rzeczy, tam kusk o historii, dzil, tyś o tym, co się dzieje w Łekwelim, tu na Kasiebach, ale tyś zaczął im pisać taci krótci powieści, taci dla sportu. No i tak naprawdę tak pierwszy tyle lat, to ja tak taci krótci blues dokazy pisał i nie rozumiał napisać taci więksi, bo jak starna albo dwie. Pierwsi taci więksi to prawie ten Wunderwaffe i to ja ci je tam na początku. No i to było dla mnie taci, jakby to wyglądało, taci przełomani, że se udokaznił, że udowodnił, że jem w ściance napisać co zdłeksił go jak dwie starne, nie? To miał nawet desant, no i to mi weszło tego do steli i co mnie tak, co je ciekawi, co płeć trechnąc, to że na początku miał jakąś tam łudbę, jak ten tekst mu wezrzec, ale później łebcia spisani, to ta łudba kusk zmieniła. A to jest o co myślał, a to nie jest richtig, a to będzie zmienia to, a to tamto, to na początku ten tekst miał wezrzec tak, a na końcu on i tak wezrzał kuski inaczej. I tak widzę przed łożeniem tak jedno je, że jak zaczynam jakiś tekst tłorzec, to nigdy nie wiem, jak on na końcu będzie wezrzał. No ale tak łebcia spisani, co tam nowie, jakieś łydbę przechodają do głowy. No i tyle. Tak ta łydba sopła balinku zmienił, iż pojaśnił się dopisze czasu, ten dokus dostawał taką richtig formę, taką ta ostateczną. Słuchaj, ty nie lubisz się ze dzbanu, co? Aha, no, lubię, jeżdża, do roboty Nie, pytanie z niczego, ale ci bardzo ciekawy tekst o banowe rewolucje. Jak po prostu jem to czytał w Dzylekach, to było wstegnie publikowane i to było z jednej strony sportowne, ale z drugiej po każdym Dzyleku jem somysłu nigdy wicebanów nie pojada, bo tam są taci po prostu absurdy PKP pokazane, może nie PKP, pewno wszędzie tak dzieją, ale no tak, jak człowiek pomyślał, to nie jedne rzeczy widzą na swoje łecze, no a nie jedne to jest chyba wymyslił. Jo, Zil je wymyślony. Prawda, ja tak, że jak pisał ten niektóry tekst, to jest inspirował, to tak brał z rozmaitych źródeł. Taci z tej generacji, co webzila i filmy Bareje, no i później też taci dokoza, jak na przykład nie ledą płynie dzółku i tam je tak co ją wymyślał w tym dokoza o jakim tak gdy o banowej rewolucji, że tam nie ma jednego bohatera, ale je pyra. Tu jakiś bohater, tu je insi i tu jako spyra je i ti ledze, kawle tych ledzy są parłancią w jakimś tam Dzilu. W Dzilu to je tam o jednej brudce i knypie, w Dzilu tam je tu takim starszym chłopie, co herc szlachu dostał, bo barony rwis, na to, co są na banie dzeje, a jakiś taki urzędownik, co miał rozmaityle lekłowatej łudbę na uprawieni bane, to tych trzeci ledze tam są bohatyrama, tyma herojama, te opowiadanie, no i to tak są cygnie w taki prawie sposób, że to pyla historiów jakby tam było powiedzianych, które są w jakimś tam dzielu parłancią, nie? No, a jeśli co wyśnik chcą to prawie to pokazać te absurdy, ale i to taci istniałowce, na przykład jak to tam Zydzier Lechą Głedzena pokazywał plus 2 razy na doba pokazywał dobrą Głedzena, bo nikt co nie chce nim zająć, bo tam jedna płedimizna banowo so zajmą tym dzilam, tym drugiego so zajmą tym dzilam, no i był taki czas nie chce zająć. No, aha. No i chwycało to, że było tych zawiele tych, jak to sobie tych płedimiznów, tych spółków banowych, no i to nie było gospodarzy tych, nie? Wtedy to tak po malinku się zmieniło, ale to już pamiętam te czasy, jak to tam wezrzało wiele głęzi, nie? I tak to prawie w Dzielu wymyślony, w Dzielu to tam je wzięty z rzeczy, ale w Dzielu to jest też taką karykatura, nie taką groteska też.
odstraszający od jeżdżeni baną, gdy wiesz rys. Jeśli mam pytanie o taki tekst, bo ty w ogóle w swoich tekstach tyś jak no, że przez długie lata jest sedzów ty kaszepści ryszno, pisał jest dołe drody, wiedzą jest co sodzeje w Zrzeszeni, pewno w jednoce i tak dalej. I to ty się widzę w twoich tekstach, jak są myślę, że chyba najbardziej w tym tekście seciera sprawa kaszepską czyni, tak mnie to zdywa, że ta. Czyli siekiera sprawa kaszubska i taci tytel dość myślę ciekawy. Po przeczytaniu tytla myślę, że może skończyć się to tak, że co sprzędza i secierą zetnie głowy przydników wszystkich kaszepcich organizacji, ale tak lecho się nie skończyło. Tak lecho to nie było. Ale dochodziło to, był taki, tak to z ciety, co robi z secierą, a co z kasiebama co robi. Seciera są łestrzy, a z kasiebama to co jeśli go robi, to są tampi. Nie? No i chodziło to, że ta seciera to jest tako, to nie jest tako prawdzewo, ale taką niby wymyśloną, ale ona prawdzeją. Ona ład rąbiwo, ład kasieb rozmaity zilena i zemi. To tam chodziło to, tam ledze, co mieszkają w, no tam ten bohater przydnych heroja, on mieszkał w takim placu, tam to jest tak na młodoremi mojej, wymyślony, ale choć to jest to tam inaczej nazywo. No ale to jest taki prawie chłop, co on mu swiąda tyło, że mieszka na kaszepści zemi, ale coraz mniej tam jest kasiebów, coraz mniej kaszepści o języka i on po malinku to widzę, że to ten świat to nie jest to, co on pamięta. No i coraz więcej takich wiadów do niego dochodzi, że on na kasiebach nie mieszka, nie? No i tak wychodzi na to, że tam w dzielu Trzegard, to jest Trójmiasto, to też się od kasiebów oddzielony, bo są do godo, że jada na kasiebę, ale w Gdyni albo z Remi są na kasiebę jedzą, to łezno się, że te kasieby to są oddaliwają, nie? A seciera przeszła i te przeci myle od kasieb oddziela. No to prawie z tą secierą to mnie bardziej chodziło to, że coraz rozmaite myle są od kasiebów oddzieliwone. No i za jakiś czas my może dożyjemy takich czasów, co nawet w kanawsach kasiebów nie będzie, one mieli też zabyty w siatku, nie? Ale całe lemic nudza ja tak na końcu ten heroja też taką nudza ja miał, że może to równo tak lechło jeśli nie będzie, nie? Ale miał taki lechi sen. No to, ale to, co tam się śniło, to lepiej tam zażyć do kwuści, przeczytać. I przeczytać. Na końcu książki są taci, no, pera strony pisenku twojego utwórstwa, autorstwa profesora Daniela Kalinowskiego, jednego myślę z najważniejszych na ich recenzentów literatury kaszepsi. No i on tam bardzo pozytywną myślę pisze o twoim utwórstwie. I nawet kataci porównania niejednych twoich opowiadaniów do tego, co pisał Ruszci pisał z Czechów, to co piszesz o urzędnikach, tych biurokratach, no do Haszka to Wunderwaffe jak rozmieja, bo to po prostu jest taki szwejkowaty pewna. No są myślę, że to są taci bardzo ciekawe i fajne słowa i jak piszesz krótko z takich wychwałów, żeby to dobrze pociął. Opowiadania Formeli napisane są z dużym wyczuciem formy, ze świadomością istnienia wzorców literackich, wobec których trzeba określić swoją narracyjną pozycję. Takich zdaniów pozytywnych należymy to wiele wicy, a profesor Kalinowski nie jest taki chętny do chwalenia kaszepcich literatów. Tak sobie myślę, że Kusk jak jest to czytał, to pewno jest urósł, co? No, w jedno to jest lepiej, jak to z Belno pisze, lepiej jak Belno, niż Głezi, nie? No, jak najbardziej. No jo. Ale jest co w tym tekście Kalinowskiego, co jakoś tam osobliwie dotknąłeś, co pomyślał, jakim pisał, to nawet nie wiedzą, że tak dobrze jak to zrobił. Nie wiem, czy to prawie w tym, ale gdzieś miał czytać, że to przebudziło utwórstwa takiego austriackiego pisarza Roberta Musila.
to mam tej ciety, a o tym pisarzu już nie miałem ciety, nie? A dopiero, bo musiałem zapoznać, jak on pisał. No i po prostu tak paseje mnie do jednego z tych tekstów, nie? Bo to chodzi o taki urt pisania, że celem pisarza nie jest leno opowiedzenie historii, ale też pokazanie przez tego heroja, tego bohatera, nie? Jak on jaki on miał rozmaite motywy, co go podskazywało do dziejań, a czego na przemiot boją, nie? Słówko, tak gdybym tak poprawdzał o tym, co je większość są te książki, to są te opowiadania taki sportowne, groteskowe, ale jest tam też opowiadanie, jaci zde wysoko nie pasować do tego, a według mnie najlepszy z całej książki. I to miał ten kryminał majorze chyba Słotwinie, jeśli bym nie pamiętam, którym w ciądze świeżo połojnowym no, próbuje tam rozrzeszyć ważne sprawy. Tam tego absurdu i groteści myślę mnie, bo będą mieli tego nie widzę. A jest to poważny i belno napisany kryminał, który w cygł od pierwszej do ostatniej strony. Nie wiem, czy nie jest to najlepszy, a będą jeden z najlepszych kryminałów, jeśli mamy po kaszepsku. Skądka prawie w ta strona. A, jest jedno, bo tam po prawdzie ja widzę tą znajomą historię. Tam nie pisuję z tego z głowy, ale tam te źródła historyczne chyba są też bardzo mocne. No, samo ta historia, co tam miała pisano, to ona jest wymyślono, ale jak dziecko z klocków składu budynek, takiego też takich maleńkich dzielów tam, co widzą w aktach, też to wezweskiwał. Na przykład było tam takie wiadło w aktach, że siandarze sprawdzali jakieś tam pakiety, jakieś z UNRE przechodały, albo coś tam, że robili taci, czym są tak na co dzień zajmowali ci siandarze, ci milicjanci, nie? No tam zajęcie ma to też tam też pokazał w jakimś tam dzielu kawle należników Gryfa pomarścigła, to też w Rydzi obywatelści milicję, też tam w Chydele, no i jakiś czas tam służyli, no bo też taki czas, że już ten cesk ideologiczny, taki komunistyczny nie był już aż tak bardzo mocny, to oni tam w Chydele do tej milicji, no ale później po malinku to wszystko tam ciało, że tam tych dzejarzów, takich kaszebów, takich tu tam z ich stron, tych gryfłewców, było coraz to mniej, coraz bardziej komunistyczno później są tam milicje stawani, ale to jest prawie ten czas pokazany zejście na przebiór należnice Krajowej Armii albo pomarścigło Gryfa przenoli do milicję. No i tam między innymi zazielał do zrzutów, co ti dekredle, a to czasem to nawet nie było deszczy, ale takie rzeczy, co na co dzień są używane, jakieś tam płedeszci, jakieś tam, no, może jakieś w co-dniowym miesięcy używane rzeczy. Często zwyczajne, jakieś tam swinie, krowę, takie rzeczy też tam kredle. To między innymi ma byle rozmaite tam uciecznice z wojska, że dezerterzy, nie? I tam to nie musieli być ci weklątych, choć na tych weklątych to czasem próbowało się to zwalec w siatku, nie? Ale tu na kasiebach to za wiele tych weklątych nie było, nie? No tam taki przetrywkiem z tą złopaszką, nie? Ale tak naprawdę to co tam je, co je widzą w aktach, to co mało są taki będę, jak to sobie, co no, zajmowało się bardziej kradzeniem, a nie politykowaniem. Do tego Słotwiny chcemy przejść, bo też bardzo ciekawe jest go nacychowo, jak na takiego heroja kryminału. I tak pytanie jeszcze cysnie zary, dlaczego jedno takie dłuższe opowiadanie, to tak by można zrobić cały cykl kaszepskim Sherlocku Holmesie, mają to słowo nie wiem, No, tak nie dalej? no tak często, to mnie tak
głosy, jak to są rzeczy, ta myśl, żeby taki kryminał napisać, ale to tam tyle są włączył bardziej w to pisanie dla taki historyczny. No i tak jedno to jest tak, że czas z gumy nie je, to które sobie pisze te historyczne dokazy, to te literacki tak za bardzo czasu nie ma. Chłoc tak myślał o tym, mam jakąś tam łódbę nawet, żeby taką kryminalną historię, co się dzieje dniowe, żeby to pisać, nie? Ale to tyle na zicher to jest nie będzie, łebocia, albo że jakoś z tym legna spać i po jakimś czasu, jak to skończa te wszystkie swoje historyczne rzeczy, to może co za to wezna, nie? Możemy dzwonić do Białci i sesnąć znania, że były na co nam myte. Staram się, Białci- gdzieś tam u Sławka coś się w głowie Tak. rodzi i to potrzebuje czasu, aż zakiełkuje No. i wtedy niespodziewanie mówisz, co wymyśliłam, coś. Nie? To na tej zasadzie jest cicho, nic i później nagle się No, pojawia. i tam mogę iść tak rzeknąć, prawie ten kryminał to mi się rodził w głowie, jak urodzał się Mack, syn, to chodzą z muzyką, na ci łąci kolorami, to jest tam, miał tyle płeku, to są tam rozmyśliwą, co to, jak to prawie wezrzeć, to jest zbrodnia, tyle planował, te wcześniej sprawa, jak zetka na spacerze, bo tyle miał płeku, nikt mnie była cekła, nie? Nie, że mało mówią, dużo myślą czasami. No to znaczy śmieszny był, ale to prawie ten 2014 rok, to o tym myślał, a później w 15 to napisał. Dziel wesłał na konkurs Jana Drzeździona, a później całą resztę a cała reszta później ją po rozrzeszeniu konkursu, no i to później do Ksuści tyś. Tak, Ksuśka weszło niby w 2017, no ale tak po prostu to w 2018 są ukazane, tak naprawdę. Do czytania tych książki zachęcam wszystkich, co tyle są znamo na promocji, tych, co na jej webzerają. Po prawdzie wyrt ta literacką stegna słówka formele poznawać, a my słówku jeszcze przejdziemy ku sprawie do tego pisania historyczno i pewnościgłe. No i tak pierwsze, co bym chciał zapytać, bo no myślę, że no bardziej ze dnia jest znane czytelnicom z tego prawie cyklu tekstów tym kaszepskich dzejarzach w tekach bezpieci. Czy tam wśród tych dzejarzy jakich jest opisywał, była jakaś sprawa, która nas tak łysoblewie dotknęła i zadzełowa? No, to było rozmaite rzeczy. W rozmaitym czasu są rozmaityma sprawama. Na początku to było przydno z Rzeszczyńce, no i tam o tym też myślał, żeby to o tym tak lichtych zaniósł. No i tam w jakimś tam dzielu zostało wezwane na przemiar w monografii o Janie Trepciku, bo była w 2017 roku taką konferencję, co była poświęcona prawie jemu. No i w Rzeszyńcach to był jeden dziel. No i co tyś barocesił, jak nalazł akta we współrobotnika UB Bruna Richerta, to było, bo tam było bardzo wiele wiadów o jego dziecim i bardziej mnie zanoligał nawet nie tyle na tym, co on donosywał, leno była tam taka teczka jego personalna, w jakiej on opisał swoje dzieci i tam czym się zajmował, nie? I to prawie, ja myślę, że to kusk łedmiku też na ma łecie na to, jaki ten człowiek był do drandzi do opisani i tak jednoznacznie go łeb taksować też nie je letkłe, nie? Ale swoje zasługi dla Kaszebów miał, ale też miał taki cemny strony swojej, bo sam była własne co zankachternym dawał się wcignąć we współrobota z bezpieką. Wiele na Kaszebach było tych kryjamnych agentów, co donosili na swoich, jak jest tak to przezyrów i porównywać z innymi, czy Kaszebi byli jako stałe bardziej czy mniej chętne do tego współroboty z UB.
takie drągło tak porównać, ale tam tak, aż tak bardzo wiele takich wiadów okrejamnych, tych krajamnych wespółrobotnikach, to tam tak wiele nie nalósł, ale wyzyskiwany były też taci, jak to sobie kontakty służbowi, na przykład kto był kadrowcą, albo czymś woźnym, jakimś spłydymi z niej, albo urządze, no i tacich lezi też bezpieka werblewa i od tacich też cygna rozmaity wiadła. Czyli nie do tego jako stwierdzę, czy było wice, czy mniej, tak No. jak w całej Polsce. To tak na przemian udokazniony, że jednym z współrobotników bezpieci krajamnych był doktor Bruści z Lepniców. To nie jest tak może łeglowa znano sprawę o tym, tyś nie pisał, no ale to ty się do pisaniony był tacewny miono, pseudonim Marynarz, nie? I tam piądze od końca lat 50. na początku 60. donosywał wiadła bezpiece tych łysoblewie rąbścim, no ale te jego donosy to był wylt tak przezrzec, jeśli nie był przecież raz tak literalno, tak dosłowno, ale tak przeanalizować, czy on co czasem z nich sportów nie robił, czy on chyba głupotów specjalnie nie opowiadał, bo rozemny chłop to był, Gytkusz, to on może tam głupotę opowiadał, a oni może to wierzyli, nie? To jest bardzo możliwe, bo doktor Bruści poprowadza taką postację, która opowiada nawet jak doktor swoim pacjentom na tacie gada z nimi mało chorostach, że oni nie wiedzą do końca, czy co z nich szpłyty robi, czy kiedy powiedzieć, no to i tym bardziej może i w taką grę z UB. Ty kiedyś słówko, że piszesz bardziej myślisz o sprawach historycznych, że na literatura musi mieć czasu. Czego z tych historycznych możemy sobie podzielić? No teraz na przemian zaczął, udzieliło czasu współrobić ze własną Kunkuel, dyrektorką Muzeum Karteścibłe, Kaszepścibłe w Kartozach, no i tam pisze między innymi do karteści heftów muzealnych, tam ukazało się dwa dzyle, dokazało łejcechu Siedrowścim, to się bardzo woźno po stacji w dzejach, no i Kaszepści leśno te, no i tam Łynim nalósł jemteli wiadłów, że aż na dwa dzyle tekstu sygnało. No teraz prawie pisze taki mniej znany dzylik z historii karteści Kaszebów. Chodzi o taką sprawę o tacewnej pozwie Gaj, o kryptonimie Gaj. Chodzi o to, że Gaj Świętopełka, karteści, że on miał być przemianowany w 80 latach na Gaj Ksandza Popiełuszci. No i tam była taka grepa ledzy, co chce stworzyć Towarzystwo Miłośników Kartos. Tak to tam, no i to towarzystwo stworzone, no ale później bezpieka są o tym dowiedza, że to towarzystwo się stworzy, to oni zaraz zrobili to tak, żeby tego urząd nie zarejestrował, oni też chceli zweskać pewna zemi, żeby stworzyć że z tego towarzystwa chceli stworzyć taki łeszczutk religiowi kultu, to karteści kolegiaty, no ale bezpieka zaraz tak robią, żeby oni tej zemi nie dostali. No i tak aż do 89 roku później ci dziejoże nie mieli możliwości te zajacy, dopiero w 89, jak Kłemuna upadła, to Towarzystwo Miłośników Kartus można było dali tworzyć i dali w nim zajac. A w 84 to nie było, to była taka próba podjęto, no ale ona została zaraz, jak to sobie zlikwiono przez SB i współrobotników. To jest bardzo zrzeszony z Remią, miasta Krótkowejrowa w jakim jestmy. I tak, gdy my tym że niedawno jest opublikował taki dwa dzyle, jeżeli będą pamiętam, tekstu w jakim
opisywać swoją kaszebską drogę, jak jest do kaszebizny, do Chłedzeł. No i jakby mógł nam tyle tak szerzy, tym co nie czytali tego tekstu, krótko rzeknąc, jak to zostało, że słów formela człowiek, co znowu lepyra szportownych słów kaszepszych, smysł takich słów jak Petro czy Wikutk, a Westu kaszepszym pisarza, historyka i człowieka, który promuje kaszebizna i promował, nie wiem, w Zymku, w Drodze, w Lesoku, w Remściklece. Jak to wszystko co zmieniło w tobie? Tak jak chodził do społecznej szkoły, to i tak nie miał tej kaszepści świąt tak za bardzo, ale jeździł do krewnych w Słówkach, to jest tak koło Łenina. No i tam w jedno słychał ten kaszepści język i dzanka temu w jedno rozumiał, co było godony. Nigdy nie było tak, żeby nie wiedział. I wiedzą, jak tu godał tam Halimie Wąbór kładę, to już wiedzą, o co idzie, że przynieść wiadro wody. Nie brakło tego dolma się strakus mi to pomalinku samo wnekało do łepa. No i tam do tych Słówków jeździł i tam czasem do swojej taci dredzi starci, co mieszka na Małym Kacku, bo to jest ten Zyl Gdynie, tam leży Łekrążnice, czyli obwodnicy. No i tam też to do jej śmierci do 1997 roku jeździł, no i tam też mnie płewio da rozmaite taci płewiości kaszepści. No i tak w tej szczytnej szkole, jak był, to tak pomalinku dozrzeniwał do tego, że że kaszebizna to jest no to nie jest coś dla smichu, ale to jest taki richtig język. A poprzód tym taki płest rzadk, że to tak jak przodem myślę, a to tam taki płeści dialekt, co kuski nasi są godu, że tam to nie jest to jest głorancie, no a nie goręczy, no że to są kuski nasi wymówione, ale to tam jest taki gwara albo dialekt, a tak w latach 90. to po pomalinku ten płest rzadk zmieniwał i tak przed maturą to tam kasiepską świąta coraz bardziej zweskiwał i łena coraz robia mocniejszą i tak, żeby tak richtig zacząć gadać po kasiepsku z ledzama, to tak w karnie studiów Pomeranii. Tam jest taki jeden knyp Zachanceł, no i on był przydnikiem tego karna, tego klubu studenckiego Pomerania, no i on mnie tam rzekł, że taci tam do tych, co się interesują kasiebizną, jest taki karno i tam zaczął przechodać, no i tak później zostało, nie? To, że tam płeznął pyra ledzy, z jednym ma po kasiebsku, godał z innymi nie, ale tak był jedno ciekawi, że jak byle ledze z rozmaitych stron kasieb, które są jedno pitą, a jak uwagi są goda, jak tam uwagi są, inaczej może godo. No, na przykład jednego drecha Adama, to jest w kartezach mieśćku, to on tak już głupito o tę karteską kasiebizna i ci Grigor z Brusów, tutaj to jest belny badyla kasiebiznę Grigor Szramków, to on w jedno kuskina ci godo, bo on spełnia kasieb, to jest też pitał, jak tam są uwagi godo, nie, że psianc na przemiar, to była inny sort kasiebizny jak ten mój, no ale Tak pozdrawiamy pomorańców, tych co siedzą na sali, tych co na ją obzerają, ze zniowych i tych dywnych, osobliwie z czasów Słówka formalnie. Jo, aha. No i chodziło to, że tak pomalinku ta świąta do mnie dochodzi, jak był studiał, to ich tak zaczął tym interesować, ale już za studię to już nie było taki gwesny, że bada są tym tak richtig zajmą. To tak pod koniec studiowania prawie co tak stało, że tam taki mój drech, Paweł Kusk-Ściepta, on założył pismiona Wedroda, no i tam zaczął pomalinku do tego pisać, my prawie tam zachęcali do pisania i tak do Wedroda zaczął pisać w roku 2001, a tak po prostu to terenowietka mnie nie lekko powiedzieć, ci to tak zaczął na gwes 2000 co tam malinci go pisał, nie, ale To może 20 lecą. no wnetka. No ale to chyba tak nigdy nie lechłewo, nie, ale
tak w 2001 zacząłem tak regularno pisać za Wedrodę, a i pierwszy zimk, co ty się ukazał. No, teraz jak już żana ten zimk pierwszy, to widzę wiele filów, tam to krótci te teksty, bo jak ja na początku godu, w tych pierwszych latach to nie był w stanie napisać większego tekstu, jak tam może tam półstarne jedna i końc, nie? Dopiero od 2006 te Wunderwaffe, co miało desant Starnów, to od tego czasu już zaczął tak myśleć, że ja jem poprawce kaszepściem literata, bo tak przyszło, to ja tak myślał, że to tako, jak to sobie do takiego pataraciezna, jak amatorszczyzna, to byłby to z polska powiedza. No, aha. Ta książka Wunderwaffe i Schiffe Flotte to jakby nie z amatorszczyzny, czy może w zylu amatora mamy wszyscy jesteśmy w kaszepściem pisarskie, bo nie zajmujemy się tym warkłewą, ale te teksty są myślane na wysokiej rówiznie i polecam, żeby to czytać. Tylko na tym kończę mój cel pytaniów. Mam nadzieję, że aż tak se umęczone nie mam.